block secretary no, tamo chini bosor CPM sorkar khai tongkha, chwng para o kono lama kwrwi, chwng himni kosto, thani kosto, gari hamya, abo IPFT, BJP, Tipra Motha, tinta party wngwi chwng para o lama mankha, tabuk samung khai tongo, tabuk chwng para para joto kwrwngtham kwrwngbrwi chini Dewan para chwng lama hamwi tongo tabuk, chwng belai khe khakchangha, hambai. Hambai maro chwng chini MLA no, chini sir Sanjoy Manik no bo hambai maro, tai chini block chairman, chini sir hambai maro, tai sir Pranab no chwng hambai maro, tamni hwnba chwngno joto kisu kwrwi rokno naimani bagwi belai khe hambai. Hambai, tini chwng oro Dewan Para o sokpaijak. Dewan Para o lama kwtal manjak hinwi belai no lukurok tongthokbaikha. 35 bosor ni pore oro tabuk lama swnamjagwi tongo. 25 bosor pura CPM sorkar bini sai swkangbo haino haikhe lama kaham ma hamya, watwi se black, gari bo habwi maya borokni jagao, haikhe tabuk lukurok lama kaham manwi belai no tongthokjak baikha. Ang hambai rwnai chini Korbungni block president Hironmoy Tripura, tei hambai rwnai MLA Sanjoy Manik Tripura, tei hambai rwnai ang BHC chairman Pranab Tripura no. Chini Tipra Motha BJP IPFT alliance sorkar tongmani bagwino chwng protiti area o chwng taklai lama rwi mano. Twmani hinba agini je sorkar Tiprasano borok Tiprasani bagwi kaham nailiya. Borok khe mai kaham chakha, chwngno khe bwtwi simi khanwi tonkha. Khe chini Tiprasa area o to norok sai mano lama hamya. Chwng tabuk sokpaimani bai Korbuk area o le praino chwng lamani bagwi chwng onek kharkha. Chini parani leaders rokbo samung kaham no khai tongo. Haini bagwi borokni chaitokmani suro Pochim Manikya, Purbo Manikya wngthung, Jenta wngthung, Pochim Korbuk wngthung, chini je warriors rok tongnai borok jotono no samung kaham khaio. Tini borok belai no happy wngjak lama manwi. Hingke ang bo hambai rwnai chini prosasonik babe chini nai tongnai MLA tei chini Pranab chini BHC chairman no bwskango teibo samung kaham khaithung tei khailaithung. Jonosadharon jokhon chongwi rikha khainani bagwi chwng ma khainaino. Hingke chwngno bo leadership o chwngno chongwi rwjakha chwng ma khainaino. Oboni bagwi samung chwng jotono mili pal khe khainai. Joto jaga twi kwrwi, current kwrwi jaga bo chwng ma nainai. Lama kwrwi omo jaga bo ma nainai. O chwngno sawi ang narwknai, hambai. Yongno kisa sate off khai di. Paran borok nailaijak lama kwtal wngmani bagwi. Joto happy. Ta borok naidi lamani obostha. Omo purai lama kolokma 600 tuti kao hisab hwnkhe 600 meter.